Zero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, irya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, abari ngaho ku mugabane w'Abanyaziya, mwese mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyafurika, bari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo, mu buseruko muri Tanzania, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, mwese mwese aho mudukurikirana muherereye ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ni amakuru, reka tunyarukire mu mugambwe CNL. Umutama Agatogwasa, inyuma yaho bivuzwe ko yimuye ibiro vyose, ingoro y'umugambwe CNL, ivyari birimo vyose akavyimukana akabijana, hamenyekanye ahandi yaciye yimurira ivyo bikoresho vyose aja kubinyegezayo. Ni mu gihe umutama Agatogwasa, honorable, umushingamateka ngaha mu gihugu c'u Burundi, biravugwa ko rero ibikoresho vyose, ordinateur, leba, amadiva, ububati, amakaye, ibitabo, ibindi vyose, impapuro vyandikwagaho, ivyakoreshwagaho mwo aho ngaho, les classeurs, vyose vyose yaciye abipakurura, arabitwara, arabijana. Mu kwinjira muri iyo ngoro umugambwe CNL wari usanzwe ukoreramo ahari ngaho Mutanga Nord, niho iyo nyubakwa, iyo ngoro y'umugambwe CNL yubatse, yaciye rero ayivamwo, aca yimukira mu yindi ngoro ntoyi ntoyi atariko arashaka kuvuga n'umutumba iherereyeho, kugira ngo ubutegetsi bwa CNDD FDD butabandanya buja kuyisaka, nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza. Inyankamugayo zitandukanye ngo zaramubwiye ko agomba kwimukana ivyo vyose biri muri iyo ngoro yo kumutanga, akabijana mu yindi ngoro, kugira ngo ivyo bifyoti, ngo ibifyoti vyavuze ko bimutembagaje kandi bikaba bishigikiwe n'ubutegetsi. Iperereza ribiri inyuma ririko riragenda ribacungerera umutekano umwanya ku mwanya, kugira ngo baje muri izo ngoro bavuga ko bafashe, baca bagenda bacungerewe n'igipolisi. Igipolisi nico kibareberera, nico kibacungerera umutekano. Kubwa Agatogwasa rero, abona ko ivyo abo baciye bakora, ivyo bifyoti vyaciye bikora, ari akamaramaza k'ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi, kuko ngo ivyo bagize babigize babitumwe n'ubwo butegetsi, batumwe na Varisito Ndayishimiye afatanyije na Colonel Reveriyano Ndikuriyo, umushikiranganji wa mbere Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika, umukuru w'igisirikari General Prime Niyongabo. Abo bose ngo bari kumwe muri ako kagwi, akagwi ka bane, nk'uko nyine mutama wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi ari Varisito Ndayishimiye, mutama wa kabiri akaba General Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika, mutama wa gatatu ni General Prime Niyongabo, mutama wa kane ngaha mu gihugu c'u Burundi ni Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Aba nibo bafise ijambo rikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, nibo bariko baragenda babandanya kugaragaza ko bakomakomeye cane, nibo bariko barerekana ko bafise ivyo gukora vyihutirwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, ngo kuko amakuru ariko kugenda avuga ngo nibo bateranye baca bagena uko umugambwe CNL bagomba. Kuwudurumbanya, bakawutezamwo injyane, izo njyane zikomakomeye cane zikazosiga uyu mugambwe CNL usambutse. Undi mukenyuro kandi ngo nuko bavuze ko buri mu CNL wese azovuga kashigikiye Agathon Rwasa bakamumenyutsa, ari ukuzomufata bakamupfunga. Cane cane indongozi, abatwara abandi bazoba bari ku ruhande rwa Rwasa, bo ni ukubanyegeza, ni ukubapfunga mu busho bw'iperereza. Vyaratanguye ijya nino, aba CNL barabandanya kugenda bahagarikwa vy'agasakisaki, bariko barafatwa umwanya ku mwanya, bakajanwa gupfungwa mu mabohero atari yamenyekana aho bariko barabajana, cane cane mw'iperereza. Igiteye agashavu, abagore barimwo ngo barimo gufatwa ku nguvu n'abapolisi bakora mw'iperereza. Iryo perereza rya Ndayishimiye akaba ari ryo ririko rirakora ayo mabi, ayo mabara ariko akorwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, ngo bikaba biva mu ngoro y'umukuru w'igihugu muri Ntare Rushatsi. Ivyo rero ngo birateye ubwoba kandi biramaramaje, birakojeje isoni Abarundi bose. Ivyo ni Chevino Mugwengezi abishikiriza, uyu nawe yahoze atwaye umugambwe IPD Zigamibanga. Ivyo bintu ngo biriko birakorwa n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, ngo vyo kwiha kuja gufuta umugambwe wa CNL kugira ngo biharire urubuga rwa politike bonyine ngaha mu gihugu c'u Burundi, ngo birakojeje isoni, birerekana ko nta nzira, nta demokarasi iri ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ibintu biteye ubwoba, ibintu birabandanya kuyangara. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kuri ubu ngubu nawe atekewe n'icoba gikomakomeye cane. Icoba atakindi ni telefone ziriko zirasanganwa Bunyoni mw'ibohero. Ibohero rya Gitega yaciye amupfungiramo, ngo ariko arasanga mwo amatelefone ngendanwa, amakarite SIM n'ibindi bikoresho bitandukanye vy'itumanako. Ngaho bagiye kumusaka rero, nanone Bunyoni bamutoye ko izindi telefone, bamutoranye carte SIM, ariko ngo telefone barazirondera barazibura. Bunyoni yariko ngo afise amakaye menshi, yari ngo yirirwa arandika. Abapolisi bamubajije ivyo yari ariko arandika, Bunyoni yaciye abishura ko ariko arandika igitabo. Ico gitabo Bunyoni yariko arandikira mw'ibohero, ngo ayo makari baciye bayatwara, baca baja kuyasaka, kubera ko ngo Bunyoni bazi ko anyegezamo henshi. Bagiye gusoma izo nyandiko yaciye yandika, barabe niba ayo makayi atari kuzoyaha abaje kumuraba harimwo ubutumwa yageneye abari hanze y'ibohero, akabicisha mu nyandiko abesha ko ari igitabo ariko arandika. Ico abikoze, abapolisi bamubwiye ko nimba bosanga nta kintu yanyegeje muri ayo makayi, nta bundi butumwa yipfuza kurungika hanze y'ibohero, ngo ayo makayi azoyagarurirwa, akabandanya yandika ico gitabo ciwe ariko arandika. Ibintu biraboneka ko umutekano ubandanya guhungabana. Bunyoni bari bamwagirije ko yagerageje, yarafise umugambi wo gutembagaza ubutegetsi, ubwo butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye. Rero naho avuga ko yatahuye Bunyoni yamupfunze wenyine nk'uwari ukuriye uwo mugambi, ariko ngo hari n'abandi bari mu butegetsi, ibindi bihangange biri mu gisirikari n'igipolisi c'u Burundi. Ibyo bihanganye ngo biri hafi ya Ndayishimiye cane, ngo umwanya n'umwanya aba yikeka ko bashobora kumutembagaza. Bashobora kumukura ku butegetsi kuko ntawo kwizigira afise. Aribaza ukungene izo simukadi n'izo telefone ziriko zirabandanya zishika ngaho mw'ibohero mu cumba kwa Bunyoni, kandi ngo abamupfunze n'abamugerako bazwi, hari n'abapolisi. Ikirindiro kiri ngaho mw'ibohero kibanza kuraba ko nta kintu kidasanzwe gishiriwe canke kirungikiwe generale.